aeg üle vaadata 3. veebruari Tallinna uudised. Millised muudatused tulevad linnapilti elanike soovil? Kuidas muutub tallinlaste kraanivee hind? Tallinna linn omandab enamuse Tallinna vesiaktsiatest. Kohe kõigest lähemalt. Lumekoristamine on magalarajoonides pea võimatuks muutunud. Niigi kitsad teed on kahelt poolt kinni pargitud ning osad juhid koostööd ei tee. Aga samas on seal ka selliseid, kes ei puudutagi oma autot ja mõni on isegi selline, kes võtab autol numbrid maha veel. Tallinna linn omandas enamus ettevõtte Tallinna vesiaktsiaid. Vee hind jääb ka edaspidi soodsaks. Tariifid on võrreldes teiste omavalitsustega peaaegu kõige madalamad. Ja meil ei ole plaanis seda muuta. Linnaelanike soovil lisandub linnapilti mitmeid huvitavaid asju. Kristiine Stildri tänavale rajatakse Jaapani pärane minimets. Istutaksime Kristiines väiksemaid puid ja põõsaid tihedalt kokku, et luua selline madalam haljastus. Magalarajoonides parkivad autod teevad niigi keerulise lumekoristamise veelgi raskemaks. Linn ja munitsipaalpolitsei on otsinud lahendust koostöös korteriühistutega. Lumekoristus segavate autode probleemid kimbutavad pea kõiki linnaosi, kuid eeskätt Magalarajoone, Lasnamed, Mustamed ja Haaberstid. Probleemiks on need sõidukid, mis on pikalt koha peale seisma jäänud, kuid pole otseselt romusõidukid. Eks see korona on ka põhjustanud seda, et väga paljud inimesed töötavad kodukontoris ja võib-olla nädalaid oma sõidukit üldse ei puudutagi ja ei sõidagi ja need on pargitud siis kas suuremate majade ette parklatesse või tänaväärs ja kuna lund praegult tuleb iga päev aina juurde, seda küll lükatakse, aga need lumevallid lähevad juba nii kõrgeks, et ei ole enam kuhugi lükata ja siis autod tõesti hakkavad takistama ja takistavad ka sealt, kust on vaja lund välja vedada. Üldiselt tehakse koostööd korteriühistutega, kes elanike lumekoristusest teavitavad. Osad küll pargivad autod vajalikult ümber, kuid mitte kõik. Aga samas on seal ka selliseid, kes ei puudutagi oma autot ja mõni on isegi selline, kes võtab autol numbrid maha veel, et ka meie ei saaks teada, kelle auto see on, et seda inimest nagu üles otsida ja paluda tal see auto mingiks ajaks kuhugi mujale panna. Kui hästi korteriühistud on kaasa tulnud sellega, et olge nüüd kenad ajaga oma auto teist ära? Nii ja naa. On väga tublisi olnud, on vähem aktiivseid olnud ja täpselt samamoodi ka autoomanikega. Et on olemas jällegi autoomanikud, kes saavad nii-öelda olukorrast aru ja on ka sellised, kes helistavad, ütlevad, et millal te selle lumevallima auto eest ära koristate, et ma ei saa välja. Samas võib-olla teadmatusest, ta võib-olla teadlikult. Need kohustused, mis lasuvad tegelikult autoomanikele, eks siis 1 meeter raadius ära koristada ja siis ikkagi oma auto sealt parkimiskohast välja saada, siis neid väga paljud ikkagi täida. Jutt jumala tõsi, kas või siin Lasnamäel koordi sisekvartalis vaadake, siin paljusid autosid ei ole pikka aega liigutatud, pargivad kahel pool teed, no kus see sahk siia veel sõitma mahub? Aga siiski, kuidagi peaks ju probleemi lahendada saama, mis võiks see võluvit siis olla? Ma olen ainult seda võimalust, et tuleb ka magalarajoonides kehtestada parkimistasu. Muud moodi enam seda ei ole võimalik teha ja pakkuda inimestele alternatiivina siis parkimismajasi või parklaid suuri, mida võiks ka linn iseenesest teha. Aga noh, see on pikem teema, see on arutelu teema. Need arutelud meil juba alates eelmise aasta lõpust käivad, et kuidas ikkagi seda parkimist korraldada nendes kohtades, sest vähe sellest lumest, lumi on tegelikult tühi asja, aga päästeametid ei pääse ligi, kui on õnnetused, ei pääse prügiautod ligi. Tallinna kodanikud on oma sõna öelnud. Sel aastal tehakse Lasnamäel korda mustakivi jalakäijate tunnel, Kristiinesse rajatakse Jaapani pärane minimets ja kesklinna inimesed saavad juurde avalike joogikraane. Lasnamäel võitis enim hääli mustakivi jalakäijate tunneli korrastamine, Nõmmel Pääsküle ja Harku terviseradade katte rekonstrueerimine, Haaberstis Õismäe raba terviseraja jõulinnaku rajamine, Põhja-Tallinnas Kasse Augusti promenaad Kopli tänaval, Pirital pumptracki ehitamine, Mustamäel Tallinna 32. keskkooli pallimängude areen. Kristiines sai 436 häälega võidu Jaapani pärase minimetsa rajamine Tildri tänava äärde. Napilt 1 häälega vähem sai teise kohal Löövenruu pargi seiklusrada.
Jaapani pärane minimets idee autori meeles tähendab siis seda, et istutaksime Kristiines väiksemaid puid ja põõsaid tihedalt kokku, et luua selline madalam haljastus, mis tooks ja looks sellise ise reguleeruva uue ökosüsteemi. Kesklinnas oli samuti tasavägine rebimine esimese koha pärast. Joogikraanid terviseradadel oli see projekt, mis pälvis enim hääli rahvahääletusel 557 häält. Teiseks 500 häälega jäi Elisabeti unistus mänguväljak 10+ vanuses lastele. Tegemist on ideega, mida pakkusid välja kaks inimest eraldi, iseseisvalt. Ja edasi hakkab see toimuma nii, et me kõigepealt idee autoritega räägime täpselt läbi, täpsustame seda nende poolset nägemust, kuhu need kraanid võiksid tulla. Pirita promenaadile, reiditeele, ülemiste rajale, järvele ja nii edasi. Neid kohti on ju päris palju. Kesklinnas ja Kristiines lubab eelarve ja ka rahvahääletusaktiivsus ellu viia nii esimese koha kui ka teise koha projektid. Linnapea Mihhail Kõlvart lubas, et vaadatakse üle ka need ideed, mis jäid kaugematele kohtadele. Ma arvan, et mõned projektid me viime ellu mitte juba kaasava eelarve, vaid lisaeelarve raames. Kõik projektid realiseeritakse linnaosades selle aasta sees. Eelarve parimate projektide teostamiseks on 800 000 eurot. Tallinna linnast saab aktsiaselts Tallinna Vesi suuromanik, kellele hakkab kuuluma veidi üle poole firma aktsiatest. Vee hind jääb aga ka edaspidi soodsaks. Linnavõimu jaoks on oluline, et elutähtsa teenuse juhtohjad oleksid linna käes. Nii saab süsiniku heidet rohkem kontrollida ja vähendada. Samas ei pea linnaelanikud kartma aga vee hinna hüpet. Tallinna vee hinnad, ehk siis tariifid on võrreldes teiste omavalitsustega peaaegu kõige madalamad ja meil ei ole plaanis seda muuta. Utilitas on kaugkütte arendamisel juba palju ära teinud rohelisema pealinna nimel. Näiteks kasutatakse koostootmisjaamades võimalikult palju taastuvat kütust. Rohelist vaateviisi jätkatakse ka Tallinna vee puhul. Esimese sammuna me vaatame koostöös linnaga koostöös ettevõtte juhtkonnaga üle, et millised on need valupunktid, et kus tegelikult võib-olla viimaste aastate jooksul oleks pidanud rohkem investeerima ja kus tulevikus võiks seda siis teha. Et sellel aastal koostatakse siis järgmiseks 12 aastaks, see on siis järgmise aasta algusest algav Tallinna ühisveevärgi ja kanalisatsiooni arengukava. Tallinna Vesi on börsi ettevõtte ja linnavalitsus loodab, et firma jääb börsile ka pärast kõigi aktsiatehingute tegemist. Linn näeb vajadust ettevõtet arendada, rohkem investeerida. Vesi on ka julgeoleku küsimus, et linn peab omama kontrolli, aga jällegi vaadates pikkajalise tuleviku perspektiivi, juba praegu tuleb seda infrastruktuuri rohkem arendada. Tehingu peab kinnitama ka Tallinna linnavolikogu ja sellele peab oma heakskiidu andma ka konkurentsiamet. Lumi muudab linna muinasjutuliseks. Jääskulptuurid, valgusseaded ja lumelinn lisavad sellele veelgi väärtust. Räägu ja tuvi parki ning tornide väljakut tasub just nende asjade pärast külastada. Lisaks muredele tekitab tänavune lumine talv ka palju rõõmu ja silmailu. Praegused ilmastikuolud võimaldavad muuta pealinna pargid tõeliseks talvevõlumaaks. Sel laupäeval avatakse Kesklinna tuvipargis esmakordselt jääskulptuuride väljapanek, kus saab olema 8 erinevat mere- ja metsloomi kujutavat skulptuuri. Kui tavaliselt me oleme harjunud, et lume- ja jääskulptuuri eriti võib heal juhul ainult silmaga vaadata või näpuotsaga katsuda, siis me oleme tahtnud minna natuke kaugemale ja teha seda põnevamaks. Et kindlasti, kes tulevad vaatama, nad leiavad sealt erinevaid üllatusi, midagi jääskulptuuride seest, aga samamoodi võib nende otsaga ronida, seal pilte teha ja nii edasi. Räägupargis on aga võimalus imetleda rikkaliku valgustusega kaunistatud installatsioone. Osa jõulukuuskedest me oleme toonud ka siia Räägu-parki, kuhu me oleme teinud ilusa kuuskedest maja ja laboründi. Siin on väljas selline mõnus väike kogukonna festival. Siin kohalikud elanikud on väga õnnelikud selle üle, et nende igapäevasesse mänguplatsi, kus nad lastega käivad, on selline tore valgus, mis siis pimedat kaamost natukene siin valgustab ja teeb tuju paremaks. Kristiine valgusfestival on avatud 14. veebruarini. Hetkel käivad ettevalmistused ja arutelud ka traditsioonilise lumelinna rajamiseks, mis plaanitakse avada tornide väljakul ülejärgmine nädal.
Kõigi huviliste, aga ennekõike haridustöötajate jaoks korraldati täna Tallinnas teatriharidusspäev, kus arutleti, mil määral kujundab teater noore inimese vaimset tervist. Viiruse leviku tõttu oli kogu üritus kõigile soovijatele vaadatav ka veebis. Kas võibki nüüd uutes oludes ka teater veebi kolida? Täna on mitmed kümned Tallinna õpetajad ja mitmed Eesti näitlejad ja lavastajad kogunenud siia Eesti noorsoteatrisse selleks, et üheskoos arutleda, kuidas mõjutab teater noore inimese isiksust. Me tihti peale üldse ei küsigi noorelt inimeselt, aga mis sind praegu huvitab? Et me kuidagi eeldame, et parem nagu lahed hakkab puutsiga pusjad ja rapmuusikat, et siis neile kindlasti meeldib. Aga et võibolla nad praegu tegelevad hoopis teissuguste küsimustega, kuidas parandada murtud südant, et võibolla me peaksime rohkem noortelt otse küsima, et mis teemadel te tahaksite mõelda ja rääkida. Kui tihti noored üldse teatris käivad ning kuidas võiks teatri külastamine kujuneda nende harjumuseks? Kui me räägime tavapärasest perioodist, mil me ei ole pandeemiast mõjutatud, siis meie vaatajanumbrid on ju tegelikult väga head. Iseasi on tõesti see teema, et kuhu kaovad või kuhu läheb noore inimese huvi siis, kui ta on ise seisvunud, ütleme seal vanuses 13-17. Viiruse leviku tõttu oli teatriharidusspäeval osalejaid kordades vähem, kui on olnud varasematel aastatel. Seest oli kogu programm jälgitav ka veebis. Kas praeguses olukorras võib oodata, et ka teatrietendused kolivad veebi? See ei ole teater. Et see on armetu aseaine, kahjuks. Lähipäevil keerab külmataat kraade juurde. Ööl vastu homset on peamiselt pilves ilm. Puhub põhja ja loodetuul 3-9 meetrit sekundis. Külma on 6-11 kraadi. Päeval on pilves ja olulise sajuta ilm. Puhub põhja ja loodetuul 3-8, puhanguti 11 meetrit sekundis. Külma on 4-9 kraadi. Reede öösel on pilves ilm ja kohati sajab kerget lund. Puhub põhja ja loodetuul 2-7 meetrit sekundis. Külma on 7-12 kraadi. Päeval on enamasti pilves ilm ja sajab kerget lund. Puhub põhja ja loodetuul 3-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Külma on 5-10 kraadi. Laupäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja ajuti sajab kerget lund. Puhub põhja ja loodetuul 3-9, puhanguti 14 meetrit sekundis. Külma on vahemikus 8-13 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Ajuti võib kerget lund sadada. Puhub põhja ja loodetuul 4-9, puhanguti 12 meetrit sekundis. Külma on 7-12 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Olulisemad pealinna teemad toome taas teieni homme õhtul kell 18.45. Aitäh vaatamast ja ilusat talveõhtu jätku!